Ауаҩытәыҩса изинқәа зегьы еицырзеиԥшу адекларациа ахәҭакахьала иҳәоит, дыздусҭазаалак ауаҩытәыҩса дҭаацәара иалахәу иаҳаҭыри иара иузаҟәымҭхәа иамоу изинқәеи ахақәиҭреи аиашареи адунеижәларбжьаратәи аҭынчра азхаҵароуп ҳәа. Аԥсуа ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы иану Асида Шьаҟрылԥҳа аиԥылара иалахәыз ирыдылныҳәалеит адекларациа 70 шықәса ахыҵра. Ихадоу адокумент, адунеи жәлар иқәынхоз зегьы рзы хадара зҵоу адокумент, аиубилеитә дата, аиубилеитә мшы, 70 шықәса ахыҵра. Уи адокумент ауаҩы изинқәа рыхьчара, ауаҩы изинқәа, зин хадақәа аазырԥшуа документуп. Убри иадҳәалан иахьа зегьы ишәыдысныҳәалоит абри амш. Асида Шьаҟрылԥҳа убасгьы инарҭбаан далацәажәеит Аԥсны ауааԥсыра рзинқәа рыхьчара шеиҿкаау азҵаара. Илҳәеит дара рышҟа ишыдҵаало асоциалтә проблемақәа змоу, иара убасгьы атәанчахәы зауа абыргцәа, зхала ахшара зааӡо анацәа уҳәа ирацәаҩны. Дара ирылшо ала урҭ зегьы ацхыраара рзыҟарҵоит, аиҳабыра рышҟа ашәҟәқәа рышьҭуеит иҟоу апроблема иахаҵгыларц азы. Ауаҩытәыҩса изинқәа рзы адекларациа Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет 1992 шықәса рзы ибзиоуп ҳәа ахнаҳәааит. Анаҩс, 1994 шықәса рзы ирыдыркылаз ареспублика Аконституциа ҿыц аҟны адекларациа анырра ҟанаҵеит. Аҳәынҭқарра азакәан хада 11-тәи ахәҭаҷаҿ иарбоуп Аԥсны ауаҩы изинқәа шыхьчоу атәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.